א גוטן ערב שבת טייערע חברים שבת פרשת חיי. ווען א מענטש איז happy מיט זיין לעבן, ער איז happy ווי ער איז יעצט, און ער ווייסט אז whatever situation ער איז יעצט איז part פון זיין journey, א מענטש ווערט גע shape ט דורך זיין לאנגע journey, ער איז יעצט דאס וואס ער איז א דאנק זאכן וואס איז געשען צו אים אין די past, און ווען ער וויל ווען יעצט אויסשניידן זאכן פון זיין past איז ער נישט ער. Acceptance איז א וויכטיגע זאך. שרה אמנו האט געהאט א גוטע לעבן, כולם שווים לטובה. כ'האב געהערט פון נאכזאגן פון רבי יענקעלע דער פשעווארסקער רבי, אז ער האט געזאגט כולם שווים לטובה איז איז ראשי תיבות שכל, אז מען נוצט די שכל איז אלעס לטובה, פארוואס? ווייל א בת ק' איז א זייער א גוטע עידזש צו זיין, מחיה צו זיין 20, 20 איז א גאלדענע עידזש, ס'איז א מחיה צו זיין 100, 100 איז א מחיה'דיגע עידזש, מען האט אפגעלעבט, און ס'איז א מחיה צו זיין זיבן. און די פראבלעם ווערט אז מענטשן ווילן זיין זיבן, און זיי ווילן האבן, לאמיר זאגן, זיי ווילן זייער טאטע און מאמע זאלן זיי ליב האבן אזוי ווי מען האט זיי ליב געהאט ווען זיי זענען געווען. א מענטש וויל זיין 20 וויל מען זאל אים ליב האבן אזוי ווי ווען ער איז געווען זיבן, אדער ער וויל, ער וויל האבן ביי די 20 די שכל וואס ער גייט האבן ביי די 100. ער וויל ביי די 100 אויסקוקן אזוי ווי ביי די 20. מענטשן ווילן אייביג האבן אלעס. און מענטשן ווילן נישט איינזען אז ס'איז א journey, ס'איז דא זאכן וואס איז גוט פאר א מענטש ווען ער איז זיבן. יעדע mistake וואס א מענטש האט געמאכט ווען ער איז געווען זיבן האט אים געהאלפן שפעטער. יעדע mistake וואס א מענטש האט געמאכט ביי די עידזש 20 האט אים געהאלפן אנקומען צו עידזש 100. יעדע עידזש איז וואס איז וויכטיג ביי יענע צייט. בת ק' כבת כ', בת ז' כבת. די צייט ווען מען מוטשעט זיך צו מחנך זיין די קינדער, לאמיר זאגן, איז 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 די צייט וואס פעלט אויס אין order אז שפעטער זאל מען קענען זיצן מיט די אייניקלעך אויף די שויס און און הנאה האבן פון נחת. ס'איז אלץ איין איין game און מ'קען נישט מער נעמען א part און מ'קען נישט וועלן אז אין ווען מ'איז דא זאל מען שוין האבן די benefits פון דארטן. ס'איז דא צייטן ווען מ'ארבעט שווער, ס'איז דא צייטן ווען מ'האט שוין ברוך השם אוועקגעלייגט געלט, מ'קען קויפן, מ'קען זיך מאכן באקוועם. מ'קען נישט אויכעט דארפן מאכן אסאך געלט און אויכעט אין יענע יארן לעבן ווי א נגיד, און מ'קען נישט אויכעט האבן אסאך נחת פון די קינדער און נישט ארבעטן שווער. יעדע step אין די way איז וויכטיג, כולם שווים לטובה, אלע זענען part פון די טובה, אלע זענען part פון די beautiful זאך וואס קומט ארויס. כ'האב געוואלט share ן נאך א זאך. כ'האב מיך אויפגעוועקט די וואך איין צופרי, די צופרי ווען ס'איז געווען די votes אין בארא פארק, ווען איז עס געווען? מיטוואך צופרי? דינסטאג? דינסטאג. און כ'האב געזען אז ס'איז אנגעקומען צו יעדן איינעם content, videos, ads, messages, די ווערט פון אפאר שעה, אפאר שעה, נישט קיין גוזמא, אפאר שעה וואס מ'קען ליינען און זיך נאריש מאכן מיט דעם. און יעדער איינער איז exposed צו דעם, איינער האט עס אויף זיין phone, איינער איז ליינט צייטונגען, יעדער ליינט יעדן טאג די בלעטלעך און הערט קול מבשר. און כ'האב געגעבן א jump אריין, כ'האב געטראכט, wow, ס'דא אזויפיל איבעריגע צייט. כ'האב מיך דערמאנט א ווארט פון, כ'האב אמאל געהערט פון די, כ'האב עס, כ'מיין כ'האב עס געלערנט אין איינע פון די ספרים פון רבי אהר'לע ראטה, די שומרי אמונים. ער זאגט אז א מענטש דאווענט, דאווענט, און ער זעט זיך אינמיטן דאווענען אז ער האט נישט אינזין געהאט, ער איז נישט דאהי. און שוין, ער איז אזוי אביסל צובראכן. האט ער געזאגט א משל אז א סוחר האט א גרויסע וואגן פון עפלעך, און עס קומט אפאר ווילדע קינדער און דרייען עס איבער און כאפן עפעלעך, און ער שטייט דארטן ביי די זייט און ער וויינט, אוי מען כאפט צו מיינע עפעלעך. זאגט ער אים, כאפ אויך! ס'איז גארנישט, ס'איז גאר, קינדער האבן עס איבערגעדרייט, כאפ אויך, שעם דיך נישט, בייג דיך אראפ און כאפ וויפיל דו קענסט כאפן אביסל דא און דארט, טו זיך נישט שעמען, מען דארף וויסן, כאפ אויך עפעלעך. כלפי מה הדברים אמורים? די עולם געבט אוועק אזויפיל צייט אויף די phone, און ס'דא אזויפיל, מענטשן קוקן אזויפיל ווידעא, אזויפיל ווידעא, מענטשן האבן אנגעהויבן ליב האבן קוקן ווידעא, און מענטשן spend ן אסאך צייט אויף social media, און מענטשן האבן אויך נישט ליב, מענטשן, זייער אסאך מענטשן ליידער האבן זיך שוין נישט אוועקגעזעצט פאר א שיעור פון א שעה צייט, 20 מינוט. כ'בין געגאנגען, כ'האב מיך גענומען אויף מיר א challenge, כ'האב מיך פארגעקוקט אביסל, נישט קיין perfect שיעור, but א שיעור פון 20 מינוט, א בלאט גמרא א טאג, 20, אביסל מער, און ברוך השם אפאר הונדערט אינגעלייט האבן מיטגעהאלטן, און כ'האלט אז ס'ווייזט אויף, ס'ווייזט עפעס אז איבעראל איז דא potential צו כאפן מיט עפעלעך, די generation האט זיך געטוישט, די עולם איז exposed צו אסאך מער, די עולם האט access צו ווידעא און צו זאכן, כאפ עפעלעך, מאך דברים שבקדושה, מאך ווידעאס פון גמרא, שיק דברי תורה. כאפ עפעלעך. At least פאר די מענטשן וואס זענען דארט. אשרי חלקם מיט די מענטשן וואס זענען אינגאנצן אפגעטיילט פון אלעס. אבער די מענטשן וואס האבן access צו אזויפיל הבל העולם הזה, דארף מען זיי serve ן און די עולם זאל כאפן עפעלעך, די עולם זאל אויסנוצן וואס מען האט לטובה. לאמיר אלע האבן א לעכטיגע שבת.